Ɛ ɣöö ci nyal lo̱k kiɛ ɣöö ci ŋut tëëdi. Kiɛ kuël ce̱tkɛ ɣöö go̱o̱r ni ɣöö ba ji̱ duec. Kɛ duec jiök mi ci kuɛn cam. Kiɛ go̱o̱r ni ɣöö ba ji̱ riɔr. Kɛ ɣöö nɔmɔ a cäŋ ni jɛn ŋut mi maar yɛn ŋut di nyieny jɛ. Ɛŋu mi te wi̱i̱dun gari yɛn ŋuɛ̈ni. Ɛ jɛn yɔ̱ŋ diet ca yɔ̱ŋ na Bol Brown kɛnɛ Kɔŋ Cuɔr alɛ kɛ jɛn kɛ gua̱ndɔɔŋ ni thälpä. Cia nyiee mɔɔrä kun ciɛ pa̱r wec. Raan cɛ ɣɔ̱ pɛl mi di̱i̱t. Pɛl mi di̱i̱t mi dee wi̱i̱dan yɔt kɛ baseball bat. Komi dan do̱i mi dee yɔt kɛ baseball di kul wur cɛ chicken. Ko kɛn ɛn mɛ bä lat yɛ nyiri. Ɛn i̱ gat nuɔ̱ɔ̱ri. Mi ci nɔmɔ lat. Cu dual i̱ ko̱o̱p biɛ lar. Larɛ. Ko̱o̱p mi wi̱i̱ tɛ̈ bɛ happen nyɔk. Kä rat i̱diɛn. But mi wi̱i̱ lar. Ɛ bi luac. Wä kɛr. Ciɛ buar kä ji̱. Ko̱o̱p mi lɛt ɛ jɛ mɔ. Tëëkɛ mi kuɛ meaning. Tëëkɛ mi meaning. Kɛ gat nuäär mi diɛn kiɛ nuäär diɛn dee nhɔk ɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ko ji̱n gat nuäär mi lɛl nɔmɔ, mi lɛl nɔmɔ, mi lɛl nɔmɔ. Go̱o̱r ni two thing. Go̱o̱r ni two thing kä your life. Go̱o̱r ni dɔ̱ŋ ci bi jal, dɔ̱ŋ bɛ ji̱ paralyze kiɛ dɔ̱ŋ ba näk ni ji̱. Ɛ rɛw kärɔ̱diɛn go̱o̱r ni näk. Kɛnɛ duec mi ba ji̱ duec kɛ mi la liɛŋ mi dan la dec ba ŋap ba ci ran ba ŋap ba ji̱ kul duec, duec Nigeria mi dan. Köömi lɛ di kä nyimuɔɔr, come on. Ni nyam ca kuɛ post nyam lan ko lan video ni kiɛn guic la kɛn do̱c Gambɛlɛ. Ki wä tek Gambɛlɛ, ki wä tek Uganda, ki wä tek kä Kenya. That what I don't know. But mostly ɛn video ni ŋuan ɛn Gambɛlɛ. Nyin culture ni wä ti kɔn ti ku kɛn la dɔny. Ɛ ɣöö bi ti ciɛ tɔ̱tɔ̱ni bikɛ tuɔɔk nyit jɛ nɛ bɛ lat yɛ. Kɛ ɣöö mi go̱o̱r yɛn ci mi dee di mi nyɔk tuɔɔk ɛ. Kɛn nɛmɛ ciɛ ti ba pal wä. Two thing bi ruac. Cu puc kɛ ɣöö ruac. Cu puc kɛ ɣöö ruac bi ɛ dhil lat. Kɛ mi ti kɛ video dɛ ɛ ti kɛ picture. Bi nak dhil lat ɛ ɣöö ɛ ŋak. Ɛ ŋak ŋuŋu. Ɛ ŋak ɛmɛnɛ. Ɛ gat nuäärɛ kä ŋak kä nɛy ti̱ni̱ nɛ. Cu dual kɔ bi lat. Ko̱mi dual kɔ bi lat bɛ nyɔk tuɔɔk kä nyimuɔɔr run. Kɔ kɔn ti̱ti̱ kɔn ri̱c ɛmɛ ŋuɛ̈ni ti̱ti̱ ti ku la nyin ti ku la guɔ̱ɔ̱r kɔ ti̱ni. Luäŋ kɛn i̱ duec kɛn ɛ lia̱a̱. Ko̱mi run mɔ a raan duec ɛ wa kɛp i̱ wa mi ka̱n i̱ kɛp. Kä ba yiɛn. Two thing mi ca jek ba duec kiɛ ba näk kiɛ one thing mi ca kɛp ji̱ kum ba dhil yiɛn. Ba dhil nyuɔth ɣöö mi ci latdɛ mi jiɛk. But mi wä yɛn i̱ biɛt. Bɛ duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kä raan kä bi biɛt. Is no. Latdɛ lat ciötdɛ wä kɛɛr. Köö mɛ cɛ latdɔ ciɛ mi gɔaa. Köö nɛmɔ mi la raan näk thin a culture nuääri. Köö ti ku yɛn tɛŋ ŋuɛ̈ni ti ti te ku kɛn kɛ pal köö guɔ̱ɔ̱r kɛ ti ti ɛ. Latdɛ jɛ yɛ wuni. Latdɛ jɛ yɛ nyiti guɔ̱ɔ̱r kɛ ti ti. Liŋ kɛn i̱ duec mi ba raan duec bɛ ŋɔŋ ni riɛm. Ca kul pal wä ba jiök bɛ tëk kɛnɛ wä ba näk ni jɛ. Kä te tɔ̱. Ɛ wä bi gat nuäärä bä mi jiäk mi ce̱tkɛ nɔm. Cɛ tuɔɔk tämɛ like how many time kä yɛn nyɛ nuääri. La ba ka̱n latdɛ. Latdɛ kɛ na. Thilɛ mi jɔl i̱ poc. Kä wä mɛ pɛlɛ jɛ mɔkɛ jɛ. Ŋäc yɛ ɣöö cɛ lacdu cɛ run. Cɛ tëkdu cɛ yar. Cɛ tëkdu yar. Kä mɛ pɛlɛ jɛ kɛ jɛ ɛ jɛn go̱o̱r ɛ ba nyuɔth ɛmɔ. Either way or hot way. Either way ca kɛp ɛ ŋuɛ̈ni ti kɛp kɛ ɛ ti kɛp ɛ ɛn gat ɛmɔ ba dhil lät kä jɛ. Ba duec an thilɛ ŋɔŋ i̱ riɛm kɛ mi ca kɛp ɛ ji̱ kumɛ ba dhil yiɛn kɛ mi ko̱o̱k kɛn thil a cɛn ɛ no̱o̱ŋ kä community nuääri. Kɛn ni no̱o̱ŋ cɛn kɛ kɛn ba nhɔk ɛ Bol Bärɔn iti. Ti ciek kɛ tɔ̱tɔ̱ni. Ɛn wee kac run ɛ nɔmɔ cɛ kac ɛn jɛ. But bä lat yi nyɔk yɛn nyiti. La bä kan latdɛ kiɛ la bä kan. Jɛn ɛ bä lat yi wuni. Kɛ ɣöö guɛc jɛ ti ku kɛn lat tini kɛn ti ri̱cni kɛn guɔ̱ɔ̱r kɔ ti. Cikɛ ko̱r Bol Bärɔn cu thɔl. Bikɛ rɔ bi luɔc nyieekiɛn. Ɛŋu kɛn nyieec ja̱r in lɛ wä go̱r ba kä lɛ wä expose kɛn mi bi kulɛ gɔaa kɛ. Kä ri̱c ti nɛ ri̱c ti nyieny ti an ti luäŋ kɛn i̱ duec kɛn ɛ lia̱a̱. Thilɛ mi liŋ kɛn ɛ gɔlä. But yɛn nyit ruacɛ. Ruacɛ la mi ruacɛ mi ci riɛk tuɔɔk ji̱ la ni ɛna bɛ community ba lat. Ba dhil guic ɛ ɣöö ŋakɛ mɛ ja̱a̱ni. Either way mi ca go̱o̱r ba duec ba nak ki ŋu ba dhil kɛp ba naŋ kä thi̱ji̱n. Ti anywhere ti thi̱ji̱n thi̱n, anywhere kä wɛl ti thi̱ji̱n ti thi̱n. Anywhere ti thi̱ji̱n thi̱n. Tëëkɛ Gambɛlɛ ca kɛp ba yiɛn. Tëëkɛ Addis Ababa ca kɛp ba yiɛn. Tëë kä Jubɛ bä ba liɛl a go̱o̱r ba kɛp ba yɛn. Tëë kä ŋuŋ tëë Kenya the same thing ba kɛp ba yɛn. Tëë kä Uganda ba kɛp ba yɛn. Tëë wini tëë kä Europe ba yɛ kɛp ba yɛ dhil yɛn. Tëë kä North America ba yɛ dhil kɛp ba yɛ dhil yɛn. Tëë kä Australia the same thing. Cuɛ rɔ kun dak ɣöö ba yɛ lat ba ti kɛ ti jiɛk. Yɛ luacɛ. Kä mɛ pɛlɛ jɛ jɛ mɔ ŋa̱rɛ mɛ pɛlɛ jɛ kɛ jɛ mɔ. Go̱o̱n lia̱a̱ kɛn lac. Who give a fuck? Ɛŋ ni rat din mi ɛ jek ŋɔth ɛ liɛlɛ. Ca kan cɛl nuɔ̱ɔ̱ri ci kɛn ɛ pɛl. Ca ben nyuuth culture kɛ wa̱a̱ ni mi thilɛ jɛ kɛ kɔn. Culture wun mi ci bay lɛ ci kui̱c. La wa bɛl i̱ bɛ kui̱c ni wi̱c a jɛn ku kɛn la wakati ko ɛn social media ca pay yikɛ. Kä ci culture an. Culture wu jɛn bi guɔ̱ɔ̱r. Ɛ wä bi nyi muɔɔr mi ce̱tkɛ nɔmɔ bi ɛ wä bi ŋuan ɛ wä bi kɛ wä post for no reason. Go̱o̱n ɛ ŋɔth liɛl kɛnɛ lia̱a̱. Go̱o̱n ɛ ba i̱ duec bi ŋɔk riɛm. Three thing. Either way ba i̱ näk. Either way mi ca i̱ pɛl ba i̱ duec la ɣöö ci jɛl. La ɣöö yɛ i̱ paralyze. Number three, either way ba ji̱ yiɛn ji̱ kumɛ. Ko I don't think ɛn ran dee wee no mi ca jek ni la ti jɛ tɔtɔni ko jɛ pay tuɔk. Jɛ tuɔk last month, I think it was another month. Ba nyiri ba kä expose la ɣöö ɛn cɛn bi lar ɣöö mi ta̱a̱n kɛ video gaar mɔ kiɛ ti kɛ video gaar mɔ ko expose pɛlɛ. Lɛn ni jɛ na mi ciɛ go̱r bɛ wä social media. Lɛn ni ti gɔw ni di dit. Ba go̱r ba liɛl go̱r. Ko̱run mi wa wä nyuɔthɛ. Wa nyuɔthɛ bɛ wiee bɛ wiee bɛ wiee bɛ wiee kɛ bɛ wiee kɛ wiee mɔldan. Ci rat diɛn bi nyɔk kä kɛ. Rat diɛn ciɛ bi nyɔk. Lat jɛ jɛ yɛn nyiee maar. Cuɛ ya biɛt. Nɛmɛ ɛ jɛn ɛ jɛn. Ka̱r kä mi ci ŋuäni kuɔny mi ci ŋuäni kuɔny buɔl bärɔn kɛ dɔŋ dee a ŋɔc. Ram mi ci jɛ ram la kuɔny kɛ. Cɛ kɔn tuɔɔk ga̱r ɣöö bi yɛn nyiee man kun bi yɛn kɛ wee bi yɛn kɛ wee thurɛ kiɛ bi yɛn kɛ wee lath kɛ social media. What is the point? Ɛŋu bi jek thi̱n ɔ? Ɛŋu bi jek thi̱n ɔ? Ɛ jɛn ɣöö go̱o̱ni lia̱a̱ kɛn go̱o̱ni duec kɛn ɣöö ba ji̱ yiɛn. Kɛ ɣöö ɛn in gat nuäär mi ci rom kɛ jɛ. I don't think dee ji̱ päl. Ji̱n gat ɛmɔ. But mɛ bä la̱r yɛ yɛn nyiti anything mi ci tuɔɔk kä raan mi ce̱tkɛ jɛ nɛmɔ. Cu pɛl cu wi̱cdɛ pɛl a wä ni ji̱n kä nɛy ti bi ruac kɛ kɛ a cäŋ ci wä kä social media lɛ ni nɛy ti gɔw ba ŋa̱c i̱ ɣöö ɛ ŋak. Köön picture ku mi cɛ kä post, picture mini ɛ post ba kulɛ ŋa̱c ɛ nɛy diaal kɛ ɣöö okay tini ba location ba kulɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö nyiŋ ti ɛ ɛn lac kärɔa ti thi̱n kɛ ɣöö mɛ duŋ ɛn culture ka way mɛ a yi̱k mɛn ni Africa. Jɛn la lar kɛ ɣöö culture ca kuc kɛ ɣöö ti ti ci kɛn tuɔɔk ro̱l nuääri. Ci kɛn tuɔɔk kɛ ɣöö bi i̱ bi wa culture mi kɔc gua̱a̱ bi thi̱n wa jɛ yi̱k. Te nɛy tɔ̱ ni kɛ culture in kä wɛl kä ŋot kuacä luɔth. Karɛ ba ya dap kɛ wi̱i̱ ɛn pal mi ca dee pal. Kä mi ci rɔ ku mi ci ku lo̱k ɛlɔ̱ŋ ɛŋu ci ku poth ni rɔɔdu mɔ la ji̱n. Mi wi̱i̱ poth ni nyal mi wi̱i̱ poth ni nyimɔɔr ji̱n puɔ̱nydu ɛŋu ci rɔ ku poth la ji̱n. Mi bɛ kulɛ gɔaa kɛ ji̱. Ɛn lac jɛ nɔmɔ kɛɛliw. Ɛn latdɛ jɛ yɛ yɛn nyiti. Ko nɛmɛ mi wä kɛn ci ran bɔ ko the problem jɛ nɛ ti ŋuan they don't know who this person. Ɛ ji̱n bi ɛ ŋa̱c ko jɛ ram mi läth nyinku. Bi ɛ ŋa̱c kä location ti yɛn thi̱n, location ti thi̱n kɛ ŋu ko runä. Mi wa wä duec ɛ bɛ ŋɔk kɛ riɛm ɛ kiɛ mi wa wä näk ɛ kiɛ mi wa wä yiɛn ɛ. Let's say mi wa duec kiɛ wa yiɛn. Ɛ bɛ te thi̱n after ci rat rɛdiɛn cɛ bi nyɔk kɛ. Kɛ ɣöö mɛ tɔɔdɛ ri̱c tɔɔdɛ mɛ. Läŋ ni waŋ mac, waŋ mac kɛnɛ wi̱i̱ ɛmɔl. But latdɛ jɛ yɛ nyiti cu rɔɔdɛ pɛl piny. Thilɛ mi cuali poc. Kɛ ɣöö nɛmɛ cɛ poc bɛl. Cɛ poc bɛl mi lät kɛnɛ mɛ. But yɛ gaarɛ yɛn ŋuɛ̈ni. Mɛ bä la̱r yɛ wuni. Mɛ bä la̱r yɛ. Ɛn gat nuɔ̱ɔ̱rä mi duɔ̱ɔ̱r cäp mi ce̱tkɛ jɛn ɛmɛ. Thilɛ wä ba ji̱ pälä. Ba liɛl ŋɔth. Pälä ya kɛ yɔ ɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä Bol Brown ɛ. Ɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä Bol Brown. Bɛ yuth an tiɛl cɛ dɔ̱ŋ ci nɛy kul dak wi̱i̱, ci nɛy kul thuɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Yɛn ŋuɛ̈ni nuɔ̱ɔ̱rä, yɛn gat nuɔ̱ɔ̱rä ti. Ti la pɛl mi nyadɛ pal. Mi wa ji̱ jek. Ɛn a ci wiee run. Ko I don't even think ni kɛn cie muɔɔr, cie muɔɔri. I don't think dee kɛn wä yes. Mi lɛ di mɔ, ɛ mi gɔaa. Ɛ jɛn liak kɛn da̱rɛ wä, la te kä culture Nuääri. Yɛn culture Nuääri ya kui̱, wä yɛn culture nɛn kɔ kiɛn wä yɛn a dɔk. Ɛŋɛ ni kɛn guny ni ku tekɛ Ethiopia, ɛŋɛ ni kɛn Kenya ni, ɛŋɛ ni kɛn te cual ŋuŋuni, Uganda ni. La kɛn ka lɛl yɛ tɔtɔni. Cɛ rɔ mat culture mi kui̱ yɛn. Yɛn nyiŋ ti, yɛn ŋuɛ̈ni ti tini. Lo̱ŋ yɛn ɣöö ba gari. Mi a yik mɛlɛ kɛn a pɛli. Ɣöö bi ran picture ran bi kɛ wä post kä mi cual social media. For what, man? Ɛŋu yɔ̱ɔ̱ŋ ji̱ mɔ? What is the point bi jɛ thi̱n? Ɛ jɛ lia̱a̱, mi cɛ lia̱a̱ Bol Brown, kɛn ɛ kɔaŋ cuɔr a lɛk, kɛn yɔ̱ɔ̱ŋ yɛ tɔni. Kɛ ɣöö cia ko̱r ku thɔl. Ci ko̱r run ben a ɣöö bi yɛn bi rɛn a ɣöö thɛr nyin, thɛr nyin, thɛr nyin manikun. Ci tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ yɔ, bi raan ɛ post for no reason. What is the point of it? But bia lac. Nɛmɛ ciɛ jiök gari. Latdɛ jɛ yɛ, yɛ Nuääri. This is not a joke. Kɛ kɛn ni la go̱o̱r ɣöö, is why mi ca go̱o̱r ba näk. Ba dhil, ba dhil, ba dhil yɛn. Kɔn ni ɛ wi̱i̱dɛ te ni thi̱n thi̱n. Ɛ wi̱i̱ ɛmɛ ci ŋuɛn wi̱i̱ ɛmɔl. Mi ca i̱ cak jäkɛ jɛ mi cɛ ca i̱ cak kɛpɛ yɛ. Ɛn sexual assault ko bi ran wä bay la ku ran bay lɛ la ti jiɛk ti ci dɛ. Ɛ wi̱i̱ ɛmɛ jiɛk. But nɛ kɔn gaat kɔn nyi tiani ti. Bikɛ luäŋ ni bi ran wi̱i̱ kɛnɛ lia̱a̱ kɛ thi̱ji̱n mi ran mɔ pal. But yɛn nyiri cua yɛ bit mi ca ran lat ɛ jiɛk bi nhial kɛ jɛ. Ko̱o̱run ci ran ɛ dit mi nyɔkɛ. Ran thilɛ poc, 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 poc kɛ ŋu, ŋu poc mɔ. Kä ca ji̱ lat ɛ jiɛk already. Lɛ ni ni di dit. Kiɛ lɛ ni ŋuɛni ba go̱o̱r. Kua ŋam ni jɛ. Kua duec ni jɛ. Kua näŋ ni jɛ. Kiɛ kua cuɔl ni jɛ kä thi̱ji̱n. Ɛ cɔc nɛn ti cɛ jek. Cua yɛ ŋɔak cua yɛ kɛ päl wä. But ɛ mi jiɛk ɛ mi ci tuɔɔk, ɛ mi jiɛk, ɛ mi jiɛk, ɛ mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ mi gɔaa. But mi bi lar yɛ. Yɛn ŋuɛni. Ɛn am ci mi ciɛn ɛmɛ yɛ palä. Cu guic kɛ ɣöö i̱ bi cieŋ agɔaa. Cu guic kɛ ɣöö bi cieŋ agɔaa. Kɛ ɣöö ɛ nyamɔ tëëkɛ däman. Ɛ nyamɔ tëëkɛ däman. Kä ji̱n puɔ̱nyni ji̱n gat ɛmɛ. Tëëkɛ nyimuɔɔr mi ciɛ kɛ jɛn nyamɔ. Kuël aŋu mi dɔ̱diɛn wi̱i̱ lat jiɛk ma. Thilɛ man pɛl. Ba yɛ mat kä cual nɛ Bol Brown kɛ yɛn nɛ Bol Brown kɛnɛ kɔŋ cuɔr alɛ. Gat, gat kui̱c ŋɔak lɔŋ gat. Culture bi kui̱c gua̱a̱ bee thi̱n bi wä yiëk. Kä na tin wun a kä South Sudan 24 hour. Tekɛ freedom mi go̱o̱rkɛ. Wä yɛn pal ni ca dee pal. Na tin wur na kä South Sudan. Yɛn tin wä yɛn pal mi ca dee pal. Ɛ wä jɛ ni kul cop kä kɔn. But ɛmɛ ci jɛ pal bɛ ja jek ɛmɛ. Mi ci pal mi yɛn ɔ bi jek. Bi jek. Kɛ cu lac ran cu yar for no reason. Mi jiɛk lɔŋ. Ɛn mi lar yɛ. Yɛn nyidi. Cua yɛ kɛ pɛl wɔ kɛn ti̱ti̱. Ca bia la bia ka latdɛ. Ɛ ŋak, ɛ ŋak, ɛ ŋak. Bi cu ran lar. Ba wä ji̱ kɛ wem ji̱ jɛ. Ca ji̱ ŋuɛni. Ba lat kɛ mi lat kɛ jɛ. Kua pɛl lɔ wä yan nɛ. But I don't think bɛ jal. Diɛ bɛ jal kɛ mual kɛ. Kä mi wä kɛn ca jal kɛ mual kɛ. Kä bɛ jal kɛ mual kɛ thi̱ji̱n. Kɛ ɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëë thi̱ji̱n. Kɛ mi jiɛk kɛ jɛn ɔ. Mi jiɛk lɔŋ. But yɛn ti̱ti̱, yɛn ŋuɛni ti̱ti̱. Mi̱th in jɛn ti̱ti̱ni. Kɛ mi̱th cam patɛ ni. Ci yɛn wä yɛn cieŋ bia ŋuɛni wä luäk kɛ ko̱r. Ŋɔ̱ŋ yɛn a kɛ ka̱ny. Ina ŋɔ̱ŋ ka̱ny ni kɛ thil na wec. But nyiri, cua yɛ rɔ pɛl jɔɔr. A wiee ni kɛn. But mɛ bä lar. Mɛ bä lar yɛn Nuääri. Ɛn gat Nuääri mi ci duɔl cäp bi cäp kɛ jɛn mɔ. Wuni. Do whatever min di lɛl. Ko̱o̱run. Cɛ bä nyɛ, cɛ rɔ din cɛ bä nyɔ cäpä kɛ. Ko generation ɛmɛ tämɛ, liŋ ni wi̱i̱ muɔl kɛnɛ dɔmac. La liŋ ni bec bec. Ko dɔmac jɛn tëk kɛnɛ liak kɛn da̱rä. Ko mun mi cɛ wi̱i̱. Ca riɛk mi di̱i̱t mi ci mul a pɛk kɛ wi̱i̱ baŋ. Ni iti go̱r kɛn hot way mi la ka waya la. Ci easy way. Raan a jek. Ɛ ci raan a jek. Ɛ ji̱n bi pɛl, wi̱i̱ jɛ pɛl, ti kɛ riɛk, ma di jɛ kɛl kɛ jɛn. Kɔ ca mi jiɛk ga̱r, bi naar wä, ba, ni nyam tɔr kula do̱ny ni na culture. Mi la do̱ny all time la ɛŋu mi ga̱ri. Ga̱ri dit ɛn community ca yɛr a Bol Brown. Ko ti dial lɛ jɛn Bol Brown tuɔk mi. Jɛn tuɔk mi. Tuɔk jɛn Bol Brown. Community ca yɛr a Bol Brown for good. But ɛn gat Nuääri mi ci mi jiäk cäk mi cɛt kɛ jɛn ba lɛt kä ji̱. Ba lɛt kä ji̱. Wä giɛ pak ba lɛt kä ji̱. Ba lɛt kä ji̱ gat Nuääri mi ci jek. But yɛn nyit ruacɛ. Ca ran lat jiɛ. Ber nial bi lat. Wä giɛ pak bi di lat. Thil mi jɔl puc. Mi ŋi̱ jiɛ thok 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 pic ca lɛt kä ji̱. Ber kɛ. Bi lat na ba go̱r kɛ wee. Mi wee kɛn kan jek ba jek ji̱ kum. Kum wa yɛn run bɛ te thin bɛ ŋäc ko what the fuck. Kiɛ ni jɛn gua̱a̱th ti thin bä ba bit am ni jɛ kä ji̱. Kiɛ mi ca jek ba duec bɛ ŋɔŋ ni riɛm. Pal wi̱i̱ muɔl mi. Mi ca päl ban mi ca jak kɛ ca bi näk ba moc kɛ mi cɛ bä pa̱r wec mɛ mi bɛ li̱w. Kɛ ɣöö run ji̱ gat dɔ̱diɛn cɛ bi nyɔk kɛ ɣöö kɛn guɔ̱ɔ̱r kɛ ti ni tian ti tin kɛn tha̱a̱ŋ gan kɔ. Ka̱ri kɛn na pal lɔŋ ga̱r. But cɛn kɛ bi blame ni ti jɛn Bol Brown. Mi ra rɛk thɔŋ Nuäär mi jɛn na ju nyuɔth culture mi tëëkɛn cɛ culture jɛn i̱ tëëkɛ cieny kɛ bi cɛ ben kä United States of America. Kɛ mi nan ti thɔŋ mi thil mi jɔl i̱ cieny mi latdɛ. Jɛn yɛr community mɔ. But yɛn gaat Nuääri ɛn mi ci raan duɔm mi jiäk lat kɛ nyimuɔɔr mi la nyɛ Nuääri ba jɛ luŋ ɔth. Wä giɛ pak ka̱ny ni mɛn. Liŋ kɛn mi thil culture mi thilɛ mi ci thilɛ kɛn mi cual South Sudan jɛ nɔni ŋuc ram mi thin because lat jiäk. Yɔrɔ jɛ kɛp a ga̱ri. Lac mi di̱i̱t mi go̱o̱r kɛnɛ. Yɔ pal ɛ gɛ ɛ thok Nuääri Bol Brown. Ɛ thok Nuääri Bol Brown yɔ kä kɔn Nuääri. Wut ɛmɛ. Ja̱ŋ Buɔɔr ɛmɛ. Kɛ yɔal Ja̱ŋ Buɔɔr kɛ maŋu something. Ɛ thok Nuääri dɛ ɛmɛ kua youth. Kɛ kɛn ti diaal yar community ni bɔk kɛn ni kä jɛ. Bɔk kɛn ni kä jɛ. Kɛ ɣöö jɛn ba culture Nuääri ba pɛl. Ba bɛ liŋ ni culture kɛ wa̱i̱ni. Ɛmɔ ɛn duaŋ di̱i̱t mɛ 63 years old tekɛ United States. Mi la ra cɔl i̱ 40 kiɛ 50. Kɛ kɛn i̱ yɛr culture. But yɛn dhɔl yɛn ti̱ti̱ ti lät ti jiääk tini. Wa raan jäkä raan wek a wi̱i̱ muɔl. Kɛ ɣöö mɛ lät yɛn i̱ ci mi gɔaa community. I̱ mi gɔaa ɛŋu bi raan wä jakä wä wee raan. Kukɛ la nyir kiɛ kuɛ la ŋu. What the fuck is this? Lɛ tuɔɔk la how many times la tuɔɔk? Kä yɛn nyir cuay bit. Mëë cak tuɔɔk kä ran ɛ tuɔɔk kä ran. Ben nhial kä jɛ cäŋ ci wä social media lɛ ni na. Ni den thiee kɛ ji̱. It doesn't matter ɛn i̱ gat Nuääri bi latdɛ. Ba wä nyuɔthɛ ca jek ba wä nyuɔthɛ kɛ wee ŋo̱o̱rɛ. Ko nyamɛ lätdɛ mɔ nyamɛ lätdɛ jiɛkɔ. Tëëkɛ nyiman. Ɛ jɛn the same. Ko mi lätdɛ nyɛ Nuääri jiɛk. Ŋot lätdɛ ni nyimɔɔr jiɛk. Ni jɛn bä ci cak gɔaa ni jɛn. It's not good at all. Ki na bi ŋɔŋ kɛ turuk mi ca yɛr a kun puɔ̱ny ni wal. Thɔl kɛn ko̱r gua̱a̱m. Ŋäc kɛn cam pat ni kä Kenya 24 hour kɛn mi cual injɛrɛ kɛ Addis Ababa everywhere. Ruan ni kɛn kɛ kac. Culture Nuäärä mɛ jɛn Bol Brown mɛ yɛrɛ mɔ. Ɛ jɛn yɛrɛ mɔ. Kɛ mi na la wek culture Nuäärä ba change. Ba change. Kual wä change for what? Wa change ko Bol Brown yɛ wä United States of America. Ko jɛn ko gaat ko ca wä bi guɔ̱ɔ̱rɛ min tekɛ ram mi di̱i̱t. Ram mi guuri jɛn bi ten jiɛk la dee kɛn la tɔni. Mi na la wek culture Nuäärä ban wek kɛ kal ban tekɛ culture. Bɛ na wä change. Ci jɛn yɛr community mɔ. But nyiŋ ti luäŋɛ ni duec. Duec kɛnɛ lia̱a̱ kɛ thi̱ji̱n. Mi yɛn nyimɔɔr lat jiɛk mi nyim nyam mi lat jiɛk lat ni nyimɔɔr jiɛk. Ko the same thing. Ɛ nyamɛ ɛ mɛn tekɛ jɛ ɛ jɛn tekɛ nyimɔɔr. Who give a fuck, man? Gani ni di go̱o̱r wä dee. Ko ni di ci kɛn ko̱r a luäŋ. Thilɛ mi lɛn kɛn luäŋ kɛ lɛn guamɛ mi bi kɛn luäŋ kɛ tëël. Ci kɛn ko̱r luäŋ ba kul lɛl di. Luäŋ kɛn i̱ duec kɛn ɛ lia̱a̱ kɛ jiɛl kɛn da̱ŋ jɔk ti. But lat i̱ yi nyiti. Ɛ raan cia ruan raan. Oh my, nɛmɛ. Who give a fuck latdɛ. Bi latdɛ gat ŋuŋu. Ba kar kɛ wä ŋa̱c kɔn Nuäärä ŋäc kɔn rɔ kɔn diaal. Ba go̱r ɛn gat Nuäärä ba nyuɔth jɛ. But mi wä yɛn wee a bit ba tuɔɔk every fucking day, every fucking year, every fucking month, every fucking year ba tuɔɔk. But mi wä yɛn a ben a ben an lat. Ɛ ŋak ni mɛ lɛl. Run ci rat diɛn mi nyɔɔkɛ. Believe me or not. Ci rat bi nyɔɔkɛ kɔn ti̱ti̱ kɛ luɔ̱ŋ ni mi̱eth. Thilɛ ko̱r mi luäŋ kɛn. Thilɛ ko̱r mi luäŋ kɛn. Ɛ mi̱eth kɛ kac kɛ ruɛk ruɛk kɛ jäl kɛn. Gar nɛy ti. Gar do̱r ti nɛy gar. Mi̱eth nɛy kam raar kɛ kac. Ni ɣöö bi nyimuɔɔr. Kɛ ɣöö nyamɔ nyimuɔɔr. Kɛ ɣöö ti nyimuɔɔr mi yɛ jɛ. Kɛ ɣöö ti nyimuɔɔr. Ɛ jɛn nyim ɣöö bi duɔɔr paal wi̱i̱ tëkɛ. Kɛ ɣöö yɛ cɛ tuɔɔk la ka mini tam te la tuɔɔk. But yɛn nyiri. Ruacɛ. Ɛ jɛn wee ba kuɔl ŋuɔth li̱elkiɛn. Kɛ ɣöö tëë ni di kui̱c na ciëmɛ te kɔnɛ kui̱c nɛy kɛ ɣöö ŋa la nɛy liŋ thiec cɔl mi diaal mi yɛ mar ba wee ci nɛmɛ tuɔɔk. Kɛ yɔk ku wä yɔr raan kɛ la cɛlɛ mi wi̱i̱ mal ŋi̱c ɛ wuɔth. You know? Yɛn ruacɛ ciek yɛn kɛ Nuääri ti ciɛ yɛ. Ɛŋɛ ni jɛn cäŋ ni jɛn pakin Jubɛ nɔmɔ bä latdɛ. Ɛŋ ca bol ɔ lat. Cäŋ ca bol ɔ rial kɛ ɛŋɛ ni jɛn Jubɛ nɔmɔ latdɛ. Dee kua ben wi̱i̱ te ni Nuäär thi̱n. Ko̱o̱ŋ Ethiopia Nuäär kɛɛliw. Kenya Nuäär kɛɛliw. Uganda Nuäär kɛɛliw. Kɛn gua̱th diɔ̱k te ŋa̱cä. But mi ɛ Jubɛ latdɛ. Cäŋ ca ko̱r bi lɔw tɛɛ cäŋ ca i̱ bi la luäk latdɛ. Lɛn ni nɛy tin tieekɛ jɛ kiɛ latdɛ kä social media mi tieek Jubɛ ko̱o̱ŋ nɛy te kɔn. Ga̱a̱r ka ga̱a̱r Nuäär ti̱ti̱. Ɛ kɛn ɛ wec la bi baŋ. Thol kɛn rɔɔdiɛn, thol kɛn rɔɔdiɛn, thol kɛn rɔɔdiɛn somewhere. Wi̱c la ca bikɛ ko̱r. But te pɛl yɛn ti ni ba yɛ ŋap ɛn. Ba yɛ ŋap kä bia wi̱i̱ bi leny ni muul kɛ wi̱i̱. Ɛ jɛn liak kɛn tëk ɛn da̱rɔ wa raan jek. Mi a i̱ pɛl kɛ jɛn liak kɛn tëk ba ji̱ jak ɣöö ci bi nyɔk jam ba i̱ nyɔk yor thi̱ji̱n. Kɛ ɛn wec tëk kɛ thi̱ji̱n. Thi̱ji̱n Africa dan yɛn kuɔth nhɔk kɛ ɣöö dee raan cu yɛn thi̱n dee bɛc dee jek. Kɛ thilɛ ciɛ mɔɔr ti bi support. Kɛ ŋa̱n mi bi wä support ni. Kä ŋa̱ mi bi wä support kɛ ciɛ mɔɔri kɛ mi ce̱tkɛ nɛmɔ kɛ näkɛ ni wec. Garɛ garɛ kui̱ ŋuak lɔ̱ŋ garɛ. Ɛn ɛ jɛn bakä jɛ nyiti bɛ nyɔk lo̱c yɛ. Ɛn mi ci tuɔɔk from now. Lɛ ni raan lɛ ni na kiɛ mi guic yɛ luäŋ rɔ la ni yɛ kä social media thilɛ mi puɔ̱c kɛ ji̱ kä cu wiɛ. Kä jɛn bi problem ba kul thɔl. Ba problem mɔ ba kul thɔl run cɛ mi nyɔk tuɔɔk. Kä nyɛmɛ la nyɛ Nuääri nyɔk kä gat mi la gat Nuääri. Kɔn ni nam pɛl namɛ. Ɛŋ nak jɛ. I don't think dee ciɛ man wee nɔ. Kɔ yɛ pal mi näk mi dee näk ni Nuäärä kärɔɔdiɛn. Karɛ gat in nhɔk ni mi̱eth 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 mi̱eth. Mi̱eth cam parɛ rɛy rɛy nyiith. Kac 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 ni ɔ kɔn kä thilɛ kɔn wec. Kun puɔc pay wi̱i̱ ɛn guamɛ. Tëë latdɛ duŋ mi la yɛn ɛ li̱ŋ. Ci ku cop gua̱a̱th ti thi̱n ti kä Kenya ji̱n truk ɔɔki ti kä Uganda ji̱n truk ɔɔki. Kɛ mi ti kä Ethiopia guiy ji̱n truk ɔɔki kä way mi wä yɛn ti lan ti ciet. Ti ciɛ kɛ nyin buɔl bärɔni. But yɛn gat Nuääri ɛn gat Nuääri mi ci mi nɔmɔ pal cuɛ päl wɔ mi ciɛ ca ŋa̱c. Ŋɔth yɛlɛ bi tekɛ ɣöö diaal. Ko̱o̱run ci rat in mi nyɔɔkɛ. Kɛn la pɛlɛ mi dee. Ŋuɛni muul dee dueny yak ikɔ yak la cuɔw duacɛ kä wëë ti kɔ̱kiɛni. Na ŋɔŋ lɔŋ ŋa kɛn nyiŋ tini. Thil mi luäk kɛn na. Ci community yar ikɛn yar ya yar ya culture ya dup ca dup ca riop ca. Nɛy ti. Culture ikɛn yar lɔŋ. But bia wi̱i̱. Bia wi̱i̱ ni cɛn kɛ wi̱i̱ buɔt bärɔn ti̱ti̱. Bia wi̱i̱ yɛn ti̱ti̱ ti la pɛli mi jiɛk. But mi bä lat yɛ yɛn ŋuɛni yɛn gat Nuääri. Ɛn gat Nuääri mi ci mi jiɛk pal kä ti kɛɛl kɛ ji̱. Duɔpä rɔɔdun. Nyuun ni jɛ kä mi thɔl ko̱r bi cuɔr arɛdiɛn. Nyuɔth jɛ jɛ. Ko̱r mi jiɛk. Ɛ mi jiɛk mi la nak kɛ muul. Ɛ ŋuɛni muul mi la jiɛk mi la min deŋ. Cɛn. Gaari ci ɣöö i̱ tekɛ rɛk mi ca yi̱k. Kä thilɛ kɔn rɛk. Yɛn ni kɛn kɛ wa̱i̱ ni ti culture in päl kɛnɛ. Ci jɛn kuäk kɛn tekɛ pam rɛt kɔn. Tin kul tekɛ ɣɔk, tin tekɛ bɛl, tin kul naar ku kualɛ cam, te kualɛ cam ɛ nɛy tekɛ city. Ciɛ jɛn Africa bä ŋäc yɛn ɛ ɣöö buny te la kɛn pi̱th. Dɔɔrä ni te kɔn tin tekɛ duël jɛn the same thing. But yɛn ti̱ti̱ cia rɔ gbar. Kɛ ɣöö ca yɛn ŋi̱i̱c kɛ da̱rä Bol Brown. Ca yɛn ŋi̱i̱c kɛ ɣöö bi yɛn nyɛr kap piny ɛ jɛn Bol Brown. Kɛ ɣöö jɛn Bol Brown jɛn nɛmɛ wut ɛmɛ wut ɛ duaŋ mɛ. La ra cɔl ɛ 40 kɛ bɛ wä pip kɛ 62 years old. Kɛn ni yɛ kɔ community. But mɛ bä lat yɛ ɛn ni gat Nuäär mi duɔl lat kä ti kɛl kɛ jɛ. Ɛ cɛ mi cɛt kɛn mɛ yɛ pal. Wurɛ mi duali ciöl ram, ciöl ram, ciöl ram, ciöl ram mi bi ji̱ bi nyuɔth min. Ko̱o̱run cɛ bi nyɔk. Ko̱o̱r nyamɔ tiɛkɛ däman. Ko̱o̱run mi wa däman wi̱i̱ gat ɛmɔ jäkä. Ɛ jɛn lia̱a̱ kɛnɛ tëk kɛ na̱a̱r ɔ. Gua̱a̱n ɣöö ji̱kɛ ji̱n biɛ kul duac jiɛɛr biɛ duac biɛ mi kiɛ mi cɛ ji̱ dhal ko̱r kam ni kɛ jiɛk ba ji̱ luäk bä. Ɛn i̱ wä kiɛni. Kɛ mi wä ji̱ däman bɛ kul pek di kiɛ ŋutdɛ bɛ kul pek di. Ni la guin tuɔk tuɔk ɛn a cɛn. Kɛnɛ nak mi di̱i̱t ɛn. Tuɔk ɛn a cɛn kɛnɛ nak ti di̱t kɛn mi di̱i̱t ɛn mi ko̱r di̱i̱t guin na 24 hour. Ɛmɛ ŋuan kɛ yɛ kä Kenya kɛnɛ Uganda kɛ mɛ cual Ethiopia ci ɣöö dual yɛn. Ina bɛ nyuɔth ka̱ny i̱ tekɛ culture mi ku yɛn lɛt bia wi̱i̱. But nyiri mɛ bä lat yɛ. From now ɛn mi thim mi tuɔk raan cu dual lanɛ jɛ. Ba liɛl kɛn kulɛ ŋɔth one by one. Kɛ ɣöö run ci kɛn bi nyɔk. I̱ yɔ palä kɛ yɛn Nuääri ɛ thok Nuääri Bol Brown. Ɛn i̱ jɛn a bakä jɛ. Cɛn la jɛn kɔn kɛ wal but cɛ mɛ la ni nyinkiɛn kɛn kɛ kɛn ji̱ a yo̱o̱ tɛ wal. Ɛ kɛn ba kɔ moc kɛ million dollar money. Kɛ Bol ji̱ jälɛ ni kɛn ɛ kɔn dɔ̱ŋ ba kɔ moc kɛ 20 million, 20 million rɔ luɔc la 20 problem. Kä kun puɔc kui̱c mɛ wiee. Oh my God. Kuoth Nuääri. Ɛŋu ci wec ra kui̱c ɔ? Ɛ dee kɔ mac mac ŋɔɔth. Mac ɛ mac gaa wut ɛmɛ. Hä? Duaŋ mi 85 years old. Kuɛl ben wi̱i̱ up to 40 years later cɛ ŋa̱c ci wec. Kɛ ɣöö yio̱w tëë cot kɛn kɛ kä jiɛmni ɣa̱lɛ ni kɛ ŋuɔ̱ni kɛ. Thilɛ mi cual i̱ mac ŋɔɔth. Thilɛ mi cual i̱ pi̱th. Pi̱th an tiɛl cia jiɛn kɛ rɔ jiɛmdun ɛmɛ kɛ duaŋdun ɛmɛ kɛɛl. Dɔŋ ti ci na ŋɔŋ kɛ South Sudan da nyuur kɛn thilɛ kɛn mi te wi̱i̱diɛn. Ba cu cuth ni jɛ nɛn Nuääri ɛ jɛn guɔth la gua̱a̱k ko̱o̱r. Bi nɛy di cu pɛl biɛl kɛn highway ni. Lat kɛn duel, lat kɛn duel gɔ̱rä. Bi Nuääri ti tin kulɛ tek kɛ kɛɛl kɛ ba kul nyɔk youth ko. Kari. Pɔlkun ci kɛ tɛt tɛt pɔlkun ci ŋuan tämɛ. Ko ci wän yɛn yaŋ wän yɛn dɔŋ. Cua yɛ wi̱i̱ kä thilɛ pi̱th mi go̱n ɛ kɔn White Army. Thilɛ pi̱th. An tiɛt ci cia wä kɛl kɛ regime dun cia wä kɛl kɛ thäl pɛ dun. Bi kuäär mi ni wä ben bakɛ jɛ diɛl thany kɛ jɛ whatever mɛ ben men kä table kɛ jɛ. Mi ram go̱o̱r bɛ lɛn Nuääri bɛ biɛl bakɛ jɛ jiö jɛ nɛ cɔc mi lo̱ŋ nɛ yɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ. So but yɛn nɛy ti thilɛ pi̱th. Kä cua yɛ wi̱i̱. Camɛ ni kɛ nyinkun kä ba yɛ tɛt piny kɛl kɛ Bol Brown. Pay naan yɛ dak nyɔk. Pay naan kun yɛ dak nyɔk kɛ yɛn ni go̱o̱r dho̱rkun kɛ kärɔɔdun ci yɛn dho̱o̱r ci yɛn go̱o̱r lɛn Nuääri. Kɛ ma ran kulɔ pɛy go̱o̱r am mel. Bia wi̱i̱. Kun puɔc cu wi̱i̱. A tɛt ni piny kɛl kɛ ɣal niku kɛ yio̱o̱ku kɛ duellu kɛ thurbillu kɛ ŋutdu. A wän nyin kɛl kɛ. Thilɛ mi lɛ nɛy rɛ liŋ kɔn nɛmɛ ci nɛy liŋ kɔn generation thilɛ mi liŋ nɛy kä yɛ. Thilɛ pi̱th. Pi̱th cɛ da̱k ni wal cia kui̱c ɛn pi̱th. Yɛn a ŋɔ̱ŋ kɛ pi̱th kɛ dɔŋ yɛn kä wä yɛn ɛ lia̱a̱ ki yɛ yio̱o̱kun ku thuɔ̱k. A teni kɔn thi̱n. A kɔn te thi̱n. Cia tuɔk bakɛ jɛ finish. Cia tuɔk bakɛ jɛ finish. You guys started, we finish it. And we don't give a shit, we don't give a damn. We don't give a fuck about all what you guys have. Take me. We struggle, we still put our head up. We struggle, ŋuɔ̱t wanɛ kɛ mi bum ni nɛ. Tɛn wi̱i̱ a cuŋä. Cuɛ wi̱i̱ kɛ kuakun di yaku thuk, bia kɔl ben wee tekɛ Nuäär lɛn mi ci cuuc. Cuuc ni ji̱n. Thilɛ Nuäär lɛn mi cuuc. Wi̱i̱ kɔ tekɛn thi̱n. Ɣɔɔ kɔ tekɛn thi̱n. Cuuc ni ji̱n. Thilɛ Nuäär ti pa̱a̱ri. Pa̱a̱ri ni yio̱o̱k kɔ ti ci ku thuɔ̱k kä guudan gua̱ndɔɔŋdun in wëëkɛ. Ɛn gat ti kɛ dɔ̱ŋ dee di̱t ni ni jɛ bä ɣɔn thɛl fɛ. Cɛ wi̱i̱ youth, ɛ mac ni youth. Kɛn ɛ wut ɛ di̱t ala rɛ kac kok. Yɛn ni bia jek. Ba tɛk ni yɛ piny jɛ ni ŋa̱c. Wiaa kɛɛl kɛ ɣal ni kun. Wiaa kɛɛl kɛ thɛn kun. Wiaa kɛɛl kä but make sure gaat kun. Banyɛ kɛ math mi gɔaa. Kɛ ɣöö bi lɔ cäŋ di. After 100 years later. Kɛ 80 years from now. Bikɛ lɔ cäŋ di. Kɛn gaat kun. Latdɛ jɛ kɛ gɔaa. Kɛ ɣöö thɛr kɛ ŋak ba kui̱c ɛ kä yɛ. Kä regime mɛ kä dam bi kuäär la nyɔk jek. Cɛ bɛ jɛn thäl pädun. Ba kuäär mini bɛ juɔc kä juɔc raar kɛn diaal. But gaatkun bikɛ thi̱n bikɛ lɛn i̱ one day. La dee kä ma̱th thi̱n mi gɔaa bi puɔl kä ŋa̱n li̱w. Including you Bol Run. La dee cɔl i̱ 40 years old kiɛ 50 kä ji̱n 62 years old. Lɛn i̱ kɛ. Ɛn ji̱ dhɔaar kiɛ gaatku. Ŋa̱c na ŋɔŋ ɛ kac. Thilɛ mi go̱o̱r nɛ kɛ yɛ. Cuny ni yɛn. Bia jek. Te na rɔ piny bia ɛ dak nyɔk a li̱w ni kɔn. Ni ri a ŋɔŋ ya kec. A ɛn jɛn ɛ bakä jɛ. But ŋuɛni ɛn gat nuäär mi duɔ lat. Kä thiecɛ jɛ. Lɛni min lätdi. Nyidi. Ɛn gat nuäär mi duɔ lat kä ji̱. Latdɛ. Bɛ kul te weny ba kul jek liɛl. Ina ŋɔŋ ya kec ni di. Tual kɛn kɛ ko̱r. Wi̱diɛn thiaŋ ɛ kac. Kɛn ni la duackɛ kɛ kɛn ni la nakɛ. Ti pɛl i̱ yɛ tɔ̱tɔ̱ni. Ni nyam kɔ a puɔth forward. Ca nyam rɛn ni ŋa̱ puɔth forward. Ci kɛn mi di forward. I̱ wi̱diɛn thiaŋ kɛ yio̱w Bol Run go̱o̱r kɛn i̱ yio̱w yɛr kɛn i̱ nyɛr kä community i̱ kɛn puɔc. Ɛn gat nuäär mi yɛn ɛmɛ lat. Wurɛ cuɛ pälikä. Cuɛ pälikä ji̱n gat nuäär mi thieekä jɛ mɔ. Ɛ na yuay na yuay kä ci na, kä ci na pɔl, kä ci na pɔl, kä ci na pɔl. Buarɛ di̱t kun a lɛ kä jɛ nɛn mi di̱t mi di̱t bi na kä South Sudan mɛ kɛn li̱w. Kui̱ kɛn ŋɔak lɔŋ nyiŋ tini. But Bol Run mɛ jɛn yɛr community ni wal. Tekɛ change mi go̱rɛ ko te United States jɛn i̱ ɛŋu. But we give a fuck. Ba tɛt piny kɛl kɛ al ni kiɛn. Kun puɔc cu wiee kɛ kui̱ nuääri. A wiee ni nɛ kui̱ yio̱n ku dee thuk tɔni. Kun puɔc cu wiee kɛ kui̱ nuääri. Cu wiee kɛ kui̱ lɛn nuääri. A wiee ni nɛ kui̱ yio̱n ku dee thuk tɔni. Kä al ni ku kɛ tɛt kɛ piny kɛl kɛ ji̱. Kä make sure bɛny ni gat ku ma thiny mi gɔaa. One day bikɛ lɔ cieŋ di. Thilɛ gua̱a̱m wä ni thi̱n. Ɛ lɛn ɛmɛ nan kɔn nuääri. Ɛ tɛt piny kɛ li̱w mi dan. Ɛn jɛn ba mi lar yɛ. Kä bia niɛn kɛ mal. Ɛn jɛn ba mi lat ko na mɔ mi lɛt ɔmɔ. Ŋuɛni lɛt kɛn dhɔl ti lɛt kɛn ti jiɛk. Bikɛ luäŋ ni wee a ran duec a ŋap ki ca yiɛn. Jɛn bikɛ luäŋ. Kɛ run cɛ bi tuɔk nyɛ dɔ̱diɛn. Ŋui̱ kɛ lo̱ nyɛr lɛl nyɛr ɣɔk kiɛn ɛmɔ mi ti kä Kenya ŋui̱ lɛl nyɛr ɛŋu ba lɛ guɛ ji̱ Kenya ɛŋu mi kɛ mi ti Ethiopia ŋui̱ lɛl nyɛ buny ɛnɔ ba lɛ guɛ ji̱ buny. Kɛ mi ti kä jɛni ŋui̱ lɛl nyɛ bär ba lɛ kɛn a bɛ ŋɔ̱ŋ kɛ kac. Luäŋ ɛn i̱ duec kɛnɛ lia̱a̱. Kɛ ɣöö run mi wee jek däman nyal. Bɛ kul pek di kɛnɛ wec nuɔr yi kuɔth ɛn gua̱a̱m. Ba wä mi go̱o̱n ni kuth nath kɛ rɛ nak mi di̱i̱t mɛ mi tɔ̱ny ni ɛn kɛ kui̱ nuäär mi. Cɛ ŋɔak kui̱c ɛlɔ̱ŋ. But cikɛ jɛn diaal. But yɛn ŋuɛ̈ni nuäär ɛn gat nuäär mi dolat kä ti kɛl kɛ jɛ mi ce̱tkɛ nɛmɔ wurɛ. Mi ci dual kɛ ko̱rɛ. Just make another way ba jek kɛ jɛ ba. I don't know min dɔ̱ŋ dee la kä ɛ mi jiɛk, ɛ mi jiɛk min. Min an ji̱ tet piny nakä ni ji̱ bi li̱w kɛ mi ɛ tet piny di lɛ wiɛ. Kɛn a ben go̱o̱r kɛn kunh nath kɛn ti thil luɔt kä dual kɛn gua̱a̱m kɛ ko̱r. Bia ben go̱o̱r kunh nuäärä kɛ rɔɔdiɛn ɛ cia puɔc. Mi ji̱n go̱o̱r ni mi problem ɛŋu ciɛ lɛl kɛ nyɛ buny mɔ? Ɛŋu ciɛ lɛl kɛ nyɛ Uganda mɔ? Ɛŋu ciɛ lɛl kɛ nyɛ Kenya mɔ? Ɛŋu ciɛ lɛl kɛ nyɛ rɔɔdiɛn ɔ? Ba kul guɛ ji̱ kɛn nɛy tɔni mi bɛ gɔaa kɛ ji̱. Yɛn ben go̱o̱r yɛn nuäär ben kuɔth kɛ rɛ nak rik kɛ kɔ̱kiɛn rik kɛ di̱i̱t kɛn thuɔk. Ci jɛn kurɛ wur kɛ yɛ mɔ gua̱nh diaal kɛ ɣöö thil na wec. Duŋ wɛn na wec. Dee yɛn wur bia wun gua̱nh diaal dee ci yɛn dee cu pek ni jɛn South Sudan. Yɛn pal ti ca dee pal. Min yɛ pal kɛ nyɛ nɛn ɣɔk yɛn mɛ bɛ gɔaa kɛ ji̱. Bat jɛn ɣöö mi yɛ pal nyɔk. Bat yɛn gat nuäär ɛn gat nuäär mi jiɛk pal. Wurɛ du warɛ bɛr mɛ guici. Kä mi jɛ idhal cäŋ ɔ bi col ci kum ba yɛn. Bat yɛn nyiti cuɛ a ben yɛn la bɛ kan latdɛ. Bi na kul tɛŋ ŋäcdiɛn. Kɛ ɣöö run na diɛl kɛ wee ŋo̱r kɛn. La bɛ kan latdɛ a ca ben ran cu puɔc. Kɛ ɣöö cɛ lacdu cɛ yar. Ka̱cnikiɛn yakɛ i̱ naŋ ŋɔ. Kɛn nɛ Bol Brown. Kɛ yɛ Bol Brown ŋa la wee ciɛkɛ. Ɛŋu kɛn mɛ kuɛn kɛ nyam mi 35 years old kä United States. Ɛ ba kulɛ guɛcɛ mi bɛ gɔaa. Ka̱cni baŋ. Nɛmɛ thil man pɛl gat nuɛr mi jek lat. Lat jɛ kɛ jɛ yɛn gat nuɛr te kɛl kɛ jɛ. Cua yɛ lim yɛ däman, cua yɛ lim yɛ ŋutdɛ, cua yɛ lim. Mat ni liɛl la yɛn. Ko̱o̱run bɛ thil ɣöör ba ɣɔr yɛ. But yɛn nyiri cua ya biɛtdɛ lapɛ ka̱n latdɛ. Kɛ ɣöö bɛ kul te wec ba kul jekɛ. Tëë wi̱ni, tëë wi̱ni, tëë wi̱ni. Ɛn thɛk accept mi dɔ̱ŋ kuël te kɛɛl kɛ Jesus. Kiɛ dɔ̱ŋ tëë kɛɛl kɛ Ŋundɛŋ. Okay. Dɔ̱ŋ a jɛn ba la kɔn guic ɔ mɛ ba kul jek di. But mi tëë kɛɛl kɛ human, mi ciekɛ human, mi ciekɛ naam mi te naam. Ba jek mi wä yɛn ruac. Ɛ raan ci puɔ̱c. Kɛ ɣöö cɛ puɔ̱c bɛl ɛnɔmɔ. Lɛn ni jɛ naam. Ni dee thiek ji̱ ba nyuɔthɛ. Puɔl kɛ na ya kec nɛ Bol Brown. Gat kui̱ ŋuak. Ka dorɛ te nɛ gat. Guamɛ yɛ guuth thin kuɛ luɔt. Kuɛ na i̱ ca na i̱ yam dar. Ɛ na i̱ yɔŋ kac. Ɛ na i̱ yɔŋ kɛ mi kuec. Kɛ kɛn dɔŋ diaal ti te South Sudan tini. Dɔŋ diaal ti 92 years old. Kä cɔl kɛ rɔ kɛ puɔt ni kɛ pi̱t ni. Dɔŋ diaal di kɛn yɔ̱ŋ na dɔni. Yɛ yo̱ duɔl kɛ puɔk kɛn, yɛ yo̱ duɔl puɔk kɛn kɛ ɣal ni kɛ ŋuuni kɛ kɛn. Tɛt rɔ piny kɛl kɛ ɣal ni kun, kun puɔc. Wiat piny kɛl kɛ ɣal ni kun kɛ ba̱ny gat kun ma thic mi gɔaa. Ma thic mi gɔaa mi ci kɛn mi lɔ mi bi kɛn kul lɔ nyɔk lɛ na one day. Kɛ kɛn two thing. Tɛn ram mi yɛ pat wec. Mɛmɛ te ni yɛn i̱ kuandɔ nun thäl pɛ duaŋ ciɛ yɛn bä wëë kɛɛl kɛ yɛ. Wëë kɛɛl kɛ yɛ. But bɛc di bi lɔ jek. Gaatkun tin tekɛ yɛ. Kɛ ɣöö gaatkun bä. Ɛ wec nuɔ̱ɔ̱ŋdan. Jɛn lan yɛ bi ram dun ku guic guic kɛ cieŋ dɔ̱ŋ. Ɛn ɛ jɛn ɛ buɔk kɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. A jɛn cieŋ dɛ kɔn kɛ nɛy ti. But thɛmɛ kɛ lat kɛ kui̱ wayam. Anything wä kɛ lat kɛ kui̱ wayam bä ben. Nɛy ti thil nɛy man pɛlä. Until ji̱ go̱o̱ni nɛy wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Until ji̱ go̱o̱ni nɛy wi̱i̱ dan, dan, dan diɛɛl ci nɛy thuɔ̱k ɛ jɛn. Bi dee cu thuɔ̱k ɔn kɛ. Gua̱n tɛɛr cuɛ päl. Ɛ ran ci wee ɣɔɔ, palä jɛ kɛ i̱ ŋak i̱ ɛn. Capä jɛ. Ko̱o̱n nuɔ̱ɔ̱r. Nuääri tin ŋi̱i̱c yɛn kɛ. Cu ran päl kɛ. Thilɛ mi lɛt kɛnɛ kä community dan. Go̱o̱r ran mi camɛ. Kɛnɛ ji̱ dhuaari. Kɛ ba kual guic tëëkɛ nɛmɛ, tëëkɛ nɛmɛ. Kɛ jɛn lɛt dee kual lɛt kɛ ɣöö lɛt ni wä ji̱ kä. Kun puɔ̱ny bɛ ku ben wi̱i̱ after 40 years later. Mi tekɛ lɛn nuääri mi ci. Lɛn nuääri mi lar ɣöö tëëkɛ yio̱w ri dak kä South Sudan thil ni yio̱w. Tɛt kɛ piny kɛl ɣal ni kun kä dee dun wi̱c buɔth ɛmɛ. Yɛn a bɔn yɛn a ɣɔk na kɛ ɣal ni thil kuan. Mi ni nyɔk a juic yɛ. Ta̱a̱ŋdun ja ben. Gua̱ndɔɔŋdun dan bia tuɔm kä ɣöö i̱ dun cia South Sudan cia dɛk dɔŋ ti, dɔŋ ti kui̱ ŋuak ɛlɔ̱ŋ mɛ. Dɔŋ ti kui̱ ŋuak ɛlɔ̱ŋ. Wi̱cdiɛn thia̱a̱ŋ kɛ tuäk, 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 tuäk wä mɛr ya buɔth thi̱n wä mɛr. Ŋuɔ̱n a kɛ ka̱ny tëë wan. But at this time, liɛŋɛ ni wi̱i̱ ɛmɔl kɛnɛ dɔ̱mac. Ɛn i̱ jɛn i̱ Kuɔth Nuɛri cuɔ̱ŋ yɛ kɛl. Ɛn i̱ thank you, lɔc tɛk yɛn diaal. Jɛn math i̱ bam lat. Nyidi, ɛn i̱ riɛk mi ci tuɔɔk kä raan. Mi ci tuɔɔk kä raan kä gat Nuɛri. Latdɛ. Bi lat. Jɛn bɛ kul te wee ba jäk ɛmɔ. Kä yɛn ŋuɛni. Ɛn i̱ gat Nuɛri mi duɔl lat. Kä ti kɛɛl kɛ jɛ. Lät ni kä jɛ. Lät ni kä jɛ. Before ka̱n ni jɛ kɛ däman. Kiɛ ka̱n ni jɛ kɛ ŋut. Lät ni kä jɛ. Ba ji̱ dhil ɣɔr kɛn Nuäär tin guic mi jiɛ kɛn mi gɔaa. Ɛn ni nɛy tin ci mi gɔaa bi guic bi ka nɛy Bol Brown ti. Kɛ ɣöö nhɔk kɛn i̱ ɣöö bi community Nuääri. Go̱o̱r kɛn ɣöö dee da̱k kɛ wɛy in diɛt. Go̱o̱r kɛn ɛlɔ̱ŋ. Kä kac kɛn. Cɛ bi da̱k ɛn community Nuääri. Bi thuŋ ni yio̱o̱kiɛn kɛ bi ɣɔn kɛn piny. Ni lɛ kɛn guic ni ɣöö community Nuääri a tɛm bi tuɔɔk piny. Bi kɛn kul te exit. Bi kɛn kul te kɛ payment. Kɛ ɣöö South Sudan ca yio̱w, ca yio̱w kɔn ca thaŋ ci ni wal. Thilɛ kɔn diɛl kä anywhere. Nɛy ti kul yieen kɛn kɛ White Army. Kä duŋ mi kul yieen kɛn kɛ kumɛ Ethiopia. Kiɛ yieen kɛn, yieen kɛn kɛ kumɛ Uganda. Ca dɛm thar, ca dɛm thaŋ ni kɛn kɔn White Army luɔc jɔk. Dieny mi la bä kɛ tai tai ni kɛ ɣal ni ti thil kuan. Ni ti thil luɔt lɔŋ. Dɔŋ ti kui̱ ŋuak lɔŋ. Kun puɔc cu wi̱i̱ a wi̱i̱ ni ji̱n kɛ kui̱ ganku. A wi̱i̱ ni ji̱n kɛ kui̱ ganku. Bɛny piny bi lɔ ba̱ny piny jɛ. Bɛny piny bi ba̱ny piny jɛ. Kun puɔc cu wi̱i̱ a wi̱i̱ ni ji̱n kɛ thuk yio̱o̱kun. Thilɛ lɛn Nuääri mi ku par. Par ɣöö ci thia̱k kɛ lia̱a̱. Ɛ dɔŋ kɛnɛ lia̱a̱ kɛn da̱rɔ. Thilɛ lɛn Nuääri mi go̱o̱r ni bi par. Too late for you, man. You're not 40 years old. Close to 90. Maybe 85. After 35 kiɛ 45, 45 years ago, ci ŋu lɛl. Kul ben wi̱i̱ after. Wala thil mi go̱o̱r. A tɔ̱ nyin kɛ ji̱ wetdu. Tɔ̱ɔ̱c ni ji̱n thi̱n kä make sure bɛny ni gatku math thi̱n mi gɔaa. Mi wi̱i̱ wä puul ɛmɛ. Ji̱ kuany kɛl kɛ ɣal niku. Including Bol Brown mɛ. Finance problem. Bia juja. Yɛn ti̱ti̱. Jɛn a bä lat yɛ yɛn Nuääri. Ɛn i̱ gat Nuäär mi do̱ lat. Lät ni yɛ kä jɛ ŋuɔth jɛlɛ. Ɛn i̱ nyɛ Nuääri ji̱n mi ca i̱ lat jiɛk. Berkɛ. Bi lat na. Ɛ ŋak ba go̱r. Ba go̱r kä anywhere. Gua̱th in cɛ tuɔɔk thi̱n nu. A ci ben i̱ yɛn. Kɛ thilɛ weny ba kulɛ ŋäc kɛ jɛ nɛmɛ lɛt jɛ di. Thilɛ man pɛn. Ba duec ni kɛ ri̱c ɛmɛ ba ɣän. Ɛ jɛn i̱ ɣöö ba ŋam ran kɛn duec. I̱ na ŋɔ̱ŋ ɛ kɛ ni nhɔk ni ca pa̱r ni kɛ ji̱ njɛrɛ. Kä jɛn ɛn thɔl kɛn ko̱r. Kä ŋuɛn te thuɔ̱k ka rɛy cieŋ ka. Ni kɛn way ɣam ni kɔn. Dee ran duɔl cäp kɛ bɛla. Ca ran ŋɔ̱ŋ kɛ rɛk mi ci ma rɛk. Ci wem ci ma wi̱i̱kun. Kenya ciɛ weydun. Uganda ciɛ weydun. Ethiopia bä ciɛ weydun. Ap wei. Ina bɛ ŋɔ̱ŋ kɛ lɛk kɛ kac. Jäl na kɛ ga̱r yɛn ti̱ti̱. Ɛn gat Nuäär mi yɛ duɔ̱ɔ̱p pal. Anyway, ɛn jɛn. But Bol Brown nɛmɛ, ɛ jɛn yɛr community ni wal. Ɛn jɛn. Thank you. Bi Kuoth Nuäär cuɔ̱ŋ yɛ kɛɛl. Ɛn jɛn. Thank you. Dunɛ lɔk ɔ gɛk rɔɔdɛ mɛ ŋuc mɛ yɛ weather cɛ ni kɛ weather Bol Brown. What the fuck?